Baik, selamat pagi Ibu. Dengan Ibu siapa? Iya, Ibu Eni ya. Baik, di sini saya sebagai perawat Intisari yang bertugas di ruang tangga ini. Di sini kita akan melakukan pemeriksaan batu FND yang berfungsi untuk memperlancar pernapasan Ibu. Baik, di sini saya ingin yang memperbaiki posisi Ibu. Ya. Apakah Ibu sudah nyaman dengan posisi ini? Ya. Ikuti instruksi saya ya Bu. Di sini Ibu tarik nafas, keluarkan lewat mulut. Tarik nafas lagi, keluarkan, tarik nafas, keluarkan. Baik ya Bu. Baik, di sini saya mempersiapkan alatnya dulu ya Bu. Di sini Ibu ada kendala pada tenggorokan Ibu, dengan Ibu di tenggorokan. Di sini Ibu bisa batuk sebanyak 3 kali ya Bu. Keluarkan seluruh udara yang ada di paru-paru Ibu. Baiklah, di sini tindakan saya sudah selesai ya Ibu. Jika ada kendala lain atau gejala yang lain, Ibu bisa menghubungi saya di nurse station atau Ibu bisa memencet bel yang ada di belakang situ ya Bu. Baik Ibu, ya. Saya pamit ya Ibu. Ya.